Karena di bulan Ramadan ini aku juga lagi batuk. Dari kemarin batuknya gak selesai-selesai. Nih aku lagi stok madu gurafit. Karena terdapat kandungan jeruk nipis, jahe, daun saga, dan kayu manis, madu gurafit ini bisa mengatasi batuk yang sedang hingga kronis, mengatasi sesak nafas dan asma, dan juga bisa mengatasi sakit radang tenggorokan. Minumnya 3 kali sehari sesudah makan ya. Bisa juga dikonsumsi untuk anak-anak ketika batuk untuk usia di atasnya 2 tahun. Madu gurafit ini sudah halal MUI. Dan jangan salah pilih nih. Madu gurafit yang asli ini terdapat hologram pada kemasan box madu gurafit yang bertuliskan Vira Herbalindo dan Azam. Buat kalian yang masih bingung cari madu ini di mana, kalian bisa dapetin madu ini itu di marketplace.